het hilim hian Misraim boy ni na ta Israel fate Hashemin aroi chua thalera po aum puizu zel thote baka Hashem pathian chuan he khoveli asiam mailowa ain kol zui zel aniti min shila tin amalo pathian dang ring tu te chu engmalo mai anni zia min shil bokani hilim kuf lamet hey sam za somthum pangana hallelujah Hashem ming chu fakula Hashem sialo te u fakrau Hashem inadinga kan pathian in hung chung korla ding te u pathian chu fakrau Hashem chu athasia aming fakin zairo anom sia pathian chon ekafo hi amata na thlang sia Israelo hi arolo ata na thlang boka Hashem soro pui takani tile kanal pa chu pathian zong zong ain achung nungani ti karasia Hashem chu na do piang chu de shin wana te leate tui finriata te tui thuk tak zong zong ate po ani chuan chum te chu kol gil tang te chuan a chhoti thina kol pe te chu ro ta na siam thina aro da khom na in tang te chuan thli ala chok thin ani chu Misraim fa piang ma saber te thilum tu chuani mishing atanga ransa te thlengin chin chhe na tele thilmak te inzenga aron tir kha o Misraim paro chungale achelo zong zong te chunga khan ani chuan nam tam takut athlaka lal thil te thei tak tak te atiloma shikhona emor holalle oka bashan ram lalle kenan lal ram zong zong tenen an ram chu ro chana ta na pe a ami Israel ho ro chana tan o Hashem eming chu kum khwain omanga o Hashem nangma she jang na chu chonam chung zong zong in om bokang Hashem chuan ami taro arel sakhuna achelo te chunga chuan antenem don sia nam tam takte pathian biaka biak milim te chu tangkale rangchak asiam ania mishing kutsuak ani kate anaya anchong thai silava mitte anaya anmu thai silava bengte anaya anche thai silava anka chuan tho reng reng om heklo chung siam tu te chu chung te ang chuan anomang ani chung ring tu apiang te chu o Israel chung te u Hashem chu malsom ra u o Aharona chung te u Hashem chu malsom ra u o Levi chung te u Hashem chu malsom ra u Hashem chi tu te u Hashem chu malsom ra u Hashem chu tiona tragen malsomin omro se Jerusalem at senga chu hallelujah